Türkler insanlık tarihinin en büyük buluşlarını yapmışlar geçmişte. Şimdi yavaş yavaş canlanıyoruz. İnşallah yeni buluşlar yaparız. İnşallah. Bu buluşlar yoğurt, kefir, mesela uzayda, astronomide Ulu Bey, mimaride Mimar Sinan vesaire. Ama bu büyük buluşlardan biri de kitre. Geven'den elde edilen kitre unutulmuş. Kitre, bu gördüğünüz geven bitkisinin kökü açılır, kökünden bir çizik atılır, oradan akan sıvı polimer bir enzimdir. Telomeraz enzimi, telomeraz. Bu enzim oradan akar, vatandaş bunu toplar ve satar. İlaç, yani Osmanlı'da, Selçuklu'da kitre biliniyordu ve kullanılıyordu. Yani bin yıl değil, binlerce yıldır Türkler bunu biliyordu ve kullanıyordu. Yani bunlar kadim bilgilere sahipti. Çok orijinal, eski bilgilere sahipti. Türk tıbbı çok derin bir tıptır. Kitre birçok yerde, birçok ilaçta, bütün mevcut eski bitkisel ilaçlarda neredeyse %90'a varan oranda kitre kullanılmış. Neden bu kadar kullanılmış, niçin bu kadar kullanılmış, bunun sebebi nedir diye bir araştırma yaptık ki bu hücre yenileyici, gençleştirici, dinç tutucu, kırışıklıkları önleyici vesaire birçok özellikleri var. Şimdi bunu sentetik olarak üretiyor bazı ülkeler ve kullanıyorlar, ilacını yapıyorlar. Fakat kitrenin kendisi doğal olarak nedir? Daha etkilidir. Direkt bu bitkinin kökünden akan bu reçine şeklindeki bu madde %100 saf, temiz, arı duru telomeraz enzimi. Bu şekilde tüketilebiliyor mu hocam? Bu şekilde tüketilebiliyor mu? Hayır, biz onu geliştirdik, değiştirdik. Şöyle bir formül oluşturduk. Şimdi mesela şöyle sıkıyorsunuz, çok az bir şey. Elinize, yüzünüze sürebilirsiniz. Süzdüğünüzde böyle 2 dakikada cilde hemen parlatır. Hiçbir kimyasal içermez. Alkol yok. Artı içerisinde doğal antibiyotik var. Klordioksit ve bazı başka. Yani aynı zamanda ciltte ekzema, sedef, akne, sivilce vesaire varsa onları da iyileştirir. Çünkü hücre yenileyici, tamir edici, anti-aging, antioksidan. Yani Türkler sadece yoğurt bulmamış.